Shvngbe svng pàmvrà Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chvngmaq, Vkàngpè Yesu Kristu ang nøt ní ni shíshà mòngzø̀l dvzv́rè wa we kaq vgo taqkèní nònggùn zí mìe. Dèni dvdvm vjáng taq sórí nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 8 tut 1 ciq kèní 4 ciq vdùng taqkèní íe. Mvnggv́ngzā vsvng dvbā nò we mvshv́r taqkèní íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq, vsvng vrv̀mò mv́rdv̀ng yv́ngø mvshèr we vsvng, vsvng mvdò tiqlòng taqkèní gor vhǿm we mvnggv́ngzā vsvng tiq gǿ nø dèni Vkàngpè Yesu Kristu mv́rdv̀ng yv́ngø dì lóngì dvgvp záyv̀ng dvbānlv́m rvt kv́mnøt taqkèní røtnímshìe. Vkvt dø kv́mnøt taqkèní røtnímshì dvgvp shèrá mì, bāná mì. Vkàngpè Yesu wv̀r taqkèní zø̀m bǿà mèpvng ang góng taq mvme nǿng tø̄nshì nø záyv̀ng rvnaq vhǿm bǿà rì shèrá mì we wa mvtaq vsvng mvngpung mvdò kaq svng vrá tiqkvt góng lún we vmíng vkv́ng, vsvng vrv̀mí lún vdu we vlún vkv́ng dvgùng svng gø vrá vtoshì lún bǿà. Shóngshø̀ng we pèmènvm chvngmaq, nøngmaqò pvlàcè lvpat taq gø mvnggv́ngí zā vsvng nvng vbóngì we màshvla we vjàng laqyà rì rvtø̀ mvme nøngmaq vdùng taq vl we rvnaq we mvrà dvmrì vrá nø gvray nvng vcār dvzv́r we ang dvjàrì yv́ngkèní lutshì mvyǿì nìnø gvray svng mv́rdv̀ng yv́ngø kv́mnøt ní pv̀nciq tushaqì nø dvsházā tubø̀m dvbvnglv́m rvt røtnímshaqì we taq jø̀ngjǿng ni gvray svngò dvsházā mvkok dvdí tubø̀m dvbvng lòng svng vtoshì lúnlv́m í daqe. Vtoshì lúnlv́m v̄le. Wervt nøngmaq lvpat nò ang dvjà mvbø̀n tvràrì taqø dvdvm vshvtlv́m rà mvtúrì vrá nø gvrayò dvrá mòngkàrì svng tashàì lùng í nø gvray svngò angcǿ angcèrì wáshì lúnlv́m gvray nø nøngmaq kaq svng rvtø̀ vrv̀m vlǿmshìe. Vtòe wa lòng svng dvdvm vjáng taq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lúni shvngbe svng pàmvrá.